Tua kipan ve. Hello, hello. Hello. Hello, hello. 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 Hello, hello. Hello, leitung mun tuamtuam a om Zomi u le nau a kuamah peuh le a diakin a USA gam a om ZIUSA Zomi Innkuan huam sungah om i le ngaih Zomi khempeuh tuni takin a Zomi Innkuan ZIUSA kipawlna panin a public relationship mipi tawh kizopna committee khat panin a mipi ading a theihtuak thute hong tangko thei ding hi manin a tuni a masa in a hun hoih hun manpha hong pia Topa tungah lungdam ko masa hangin a, a vai tuamtuam tawh hun lapin a kipan thei lo i hih manin ngaihdam bawm a nong koihsak nading un a a masa in a hong thum nuam ing. In a tuni takin a ZIUSA min tawh Board of Director te min tawh kong pulak ma in a kei le kei hong kipulak masa ning. Kei ka min ahih leh Thomas Thang Than Tuang hi in a, tu laitak ZIUSA board term 2025-27 kikal ah tua sungah kei pen Vice Chairman one khat ka hihna dungzui in a kei i mawhpuak ahih leh a thupi diakin a public relationship tuni a kong gen ding thute mipi le hih ZIUSA kizopna a hoih theih nading le kitelsiamna transparency om theih theih nading tua ka mawhpuakte lakah khat hi in a, tua khit tak ciangin a a nihna ah Political Affair Committee ci in a hih ei Zomite sungah politic lam mipi in a theihsiam nading le ZIUSA pen politic lamah bangci dinmun ah sem hiam cihte kitheihsak nadingin a tua mun ah zong chairman mah in ka na om a, tua khit tak ciangin a i Zomite sungah daihna le kilemna kitheihsiamna om kik theih nadingin a Peace and Reconciliation cih committee ah zong tua tengah chairman mah in na om ka hih tak ciangin a ZIUSA i Vice Chairman one ka hihna dungzui in a tua panmun thumte lakah tuni takin ahih leh public relationship cih ka panmun mawhpuak committee khat i aitang in a mipite tungah tua thu hong gen ding ka hi hi. A masa in a lungdam kohna thu hong gen masa nuam ing. Hih bangin a thu kong gen theih nadingin a ZIUSA 2005, 2005 kipanin a ma a na pankhia hi founding member te na vekpi un a a masa in a lungdam ko masa ing. Tuni ciang Topa'n kum 20 bang tunpih theih nadingin a no phulum a phul nading leikhan na pet a cih mah bangin a patkhiat man un a kote in a hih bangin minam adingin a kipia thei ka hih man un a founding member khempeuh hih mun panin a board member khempeuh le tu laitak a USA a om Zomi khempeuhte aitang in a founding member khempeuhte tungah lungdam hong ko ing. Tua mah bangin a hih ZIUSA a kiphotcil in a makaipih a nasem Pu Ngo Cin Thawngte a kipan nungkum dong hong sepsak ahi, a sem nunung pen Pu Pau Lian Tuangte dong a kihel kha makai khempeuh, tanu khempeuh, board member a ding khempeuhte tungah nakpi takin a lungdam hong ko nuam ung. In a note i cihtaknate hangin a tuni ciang dong ZIUSA a kiding thei ahih manin a tua dong lungdam hong ko sawmsawm nung. Makai masa khempeuh Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua ciangin a tuni in i gen ding thute a paipan in a ZIUSA kilamzia i cih mah bangin a ZIUSA pen a masa in a innpi ci in a local Zomi Innkuan 50 tangmi palaite tawh kilamkhawm in a innpi Congress ah, tua pen innpi Congress hi in a thuneihna a lian pen hi in a ZIUSA a kalsuan nadingah thubul le constitution i bylaw khempeuh pen a kikhel ding tak ciangin a hih Congress a innpi a palai teng i a tamzaw thukimna tawh ZIUSA pen a kalsuan hi. A thupi diak ahi bylaw le constitution vai thupi thubul lette pen hih constitution te a diakin ah innpi i khensatna tawh tua innpi sungah innpi speaker om in ah tu laitakin innpi speaker ahi leh Pa Zam Lian hi in ah a pianna Tonzang hi in ah tu laitak Iowa State a om. Deputy speaker hi leh Pu Ding Bawi hi in ah Grand Rapids Zomi Innkuan a om in ah amaute i makaih thuneihna nuai ah palai le tangmi khempeuh kigawmkhawm tua pen ZIUSA kilamna a sang pen thukhensatna a pia thei den. Tua khit ciangin ah board of director ci in ah tangmi palai khempeuh in ah a teelkhiat mi 21, board of director mi 21 te in ah thumei na ci in ah policy le sepsuak ding tuamtuam khempeuh, action lak ding khempeuh a tamzaw hih board of director mi 21 in ah ZIUSA board of director in ah hong sem in ah mailam kalsuan zia ding khempeuh a tamzaw hih board of director te in ah sum zat pai zat zia dia kipan in ah tua teng pen thumei let teng pen hong semsuak hi. Tua khit ciangin ah hih board chairman in ah aman hoih a sak ahi executive director pen board of director te kiang hong propose in ah board of director te in ah a thukimpih tak ciangin ah executive director pen thunei appointed kipia in ah tu laitak bang ahih leh board chairman in ah executive director ding Pu Lian Thawng OKC panin hong teel in ah amah in ah hong sep laitak amah in amah tawh kithuah ding executive office member maw tua pen aman hong teel in ah ama nuai ah amah tawh kithuah ding in ah Genvai general secretary maw Genvai hong len ding in ah tu laitak board chairman mah hi Pu Nunpi aman ED in ah teel in ah tua khit ciangin ah accountant sum le pai vai a len ding pen Pi Kimpi maw a beisa kum tam nih hong le sa Pi Kimpi ci bang tua khit ciangin ah innpi manager ding in ah Pu Mangpi Zasuan ci bang tua khit tak ciang IT lam hong letsak ding in ah Pu Mung Tawng ci bang in ah tua bang in ah ED in ah EO officer te ding pen aman hong teel in ah amah tawh kithuah ding teng tua dungzui in ah hih executive director bang hi leh tu laitak in ah compensation ci in ah hih ZIUSA in ah kha khat in ah 800 ta, 800 kipia in ah Genvai secretary le 700 kipia in ah tua ciangin ah a dang IT manager ahi zong in ah accountant manager ahi zong in ah innpi manager te pen 500 ta kipia in ah tua bang in ah amaute in volunteer kawm man bang hangin kipia hiam cih leh amaute in nasep pen hih ci vei man le uk mante hi lo in ah pilna siamna mah tawh a kop kei leh a kisem thei lo ding dinmunte ahih manin ah hih EO le ED staff teng pen compensation tawh a kicial hi cih tuni in ah USA gambup a om Zo suan Zo ta teng le tua khit tak ciang leitung bup a om ZIUSA kilamzia a thei nuam teng kiangah a tom in ah kilamzia pen tua dan kilang hi. Tua ciang ah dinmun, ZIUSA dinmun pen tuni in ah tu masiahsiah kum 20 sung a phakna makai luite zong zahtakna kong piak mah bangin ah no hun lai tawh a kibang zong om ding, a kibang lo zong om ding. AI hun hi ta ahih manin ah a kikhel tampi tak om in ah tu laitak in ah tu tam mahmah zong kikhelna tampi tak hong om ding ahih tak ciangin ah mipi in zong theisiam la makai luite in zong midang in tua ci ven a bang cia tua makai thakte in tua ci hiam cihte om loh nading ah hih mun panin ah hong gen ding, tu in ah i dinmun pen hong gen ding hi. ZIUSA pen non-profit organization hi in ah USA kumpi i theihpihna nuai ah IRS nuai ah i sumzat sumlutna teng zong legal takin ah maw tayawen takin ah a kihih ahih mah bangin ah hih ZIUSA pen non-profit organization ahihna dungzui in ah tuni a kipanin ah a beisa in ah kitelkhialhna makai luite i dinmun le amau hun lai in ah suahtak dan le a sepna dungzui in ah telkhialhna zong om, pawlkhat zong om thei ding. Ahi hangin ah tuni in ah makai thakte in bang tawh hong kalsuan ding hiam cih leh hih ZIUSA pen koi mun koi mun a om armed group peuhmah tawh kisuh kha lo hi, kinahvawh kha lo hi cih pen hih mun panin ah public relationship mipi tawh kizopna ah bawhpuak a nei khat ka hihna dungzui in ah ZIUSA dinmun pen Kawlgam ahi zong, India gam ahi zong, leitung mun tuamtuam gam a om hiamtawi kipawlna tuamtuam tawh nengcik khat zong, nengcik khat zong a kizom lo kipawlna lian khat hi ci-in ah tua pen nong theihpih ding un ah hih mun panin ah keimah Thomas Tuang in ah public relationship a director ka hihna tawh dungzui in ah Tuni in ah hiah hong zasak ka hi hi, hangsan takin ah. Tua ahih manin ah kuamah peuh in ah, gam khat i ki-ukna a deih loh man a hiamtawite, revolution vai in ah hiamtawite hi dawn, ahih kei leh minam khat suahtak nadingin ah, armed group kibawl in ah kineite ahi zongin ah kuamah mah tawh hiamtawina himhim tawh kizom lo kipawlna ZIUSA hi cih tua pen leitung bup a om Zomite lah hong theihpih uh la. Tua ciang hih USA gam a om ZIUSA member pen tu laitakin ah 16,000 val hi in ah, Gen Vai hong lut teng tawh a ki-et ciangin ah 16,000 val hi. Tua hi in ah a om himhim pen 25,000 le 30,000 kikal a om dingin kingaihsun ahih tak ciangin ah hong lut nai lo teng ah hong lut un, kuaman um khial kei un la, um lah kei un la, tel khial kei un la, ZIUSA pen kuakua hiamtawi tawh kizom kilkel lo, sum le pai tawh zong kizom lo, thu tawh zong tha kipia thei lo hi. Bang hang hiam cih leh armed group te support le hang ZIUSA, USA kumpi in ah hong phiat ding, mawhna lian ding ahih manin ah tuni in ah tua bang dinmun ah i dinmun pen a man mahmah tawh kipai ding. Nidangin ah upmawhna tuamtuam om hi mah ta se leh tuni in ah 2025 to 2027 hih kum nih ta mah len Board of Director te in ah tua bangin ah a beisa ki-upmawhna tuamtuam le, tante ah cini Kawlte pau a le tua bangte tawh a tuamtuamte tawh kinahvawh kha lo in ah siangtho takin kalsuan ding a, kuamah hiamtawi singnuai mi ahi zong singnuai lo mi hi zong ah khuasunga om, revolution a semte zong kuamah peuhmah tawh, kizopna om lo ding a, kisupport lo ding a, ZIUSA pen USA kumpi thukhenna nuai non-profit organization ahihna dungzui in ah, tang takin hong ding ding kipawlna hi cih pen tua pen tuni takin ah mipi tangpi tangta theih dingin ah hong pulak ing. In ah tua dungzui mah in ah legal takin ah om ding ahih manin ah ZIUSA in ah department le committee tuamtuam a ki-form sungah Legal Affair Committee ci in ah tu laitakin ah committee a beisa tamte zong ki-form hi ta se leh ki-function zo lo, kiloksia zo lo ahih manin ah tu kum in ah a thakin, Board Chairman Pu Andrew Pau Lian Nun le, tua khit tak ciangin ah, Executive Director Pu Lian Thawngte makai in ah tua khit tak ciangin ah, Pi Mang Ho Sung maw, YD pan a hong kah Pi Mang Ho Sung accountant nu a kipan, amau teng in ah Legal Affair Committee hong len ding a, tua khit ciangin ah, Kentucky panin ah, Kentucky State pan Louisville panin ah, hih gam mi, lawyer a sem ngiat kum 30 bang a sem, tu laitakin ah Kentucky State a om, lawyer pa zong, Legal Affair Committee ah hong lut kicial in ah a sau ei lo Zomi Innpi panin zong tua Executive Director ED le Board Chairman Pu Andrew Nunpi ten zong, mipi mai-ah hong lek ding, press release zong bawl ding, tuate kinei tak ciangin ah mipi tangpi tangta in ah hih ZIUSA pen, tua hiamtawite tawh kipawl hi, a sum uh tua ci zat hi cihte om loh deden ah hih gam i a timatpi uh hih gam mite ngiat, legal taka attorney a ngah, Bar Council khawngah a kihel Mikang uliante khat in ah, hih Legal Affair Committee pen hong makaih ding hi tak ciangin ah kuamah numei naupang lunglau lo takin ah ZIUSA member hong lut ziahziah un la, kuamah, sum le paite zong Gen Vai sum ahih leh Gen Vai sum ah thong a lut ding a, General Fund zong General Fund a thong a lut ding a, Relief Fund zong Relief Fund a thong a lut ding a, YD te fund zong YD fund a lut ding hi. Tua hi tak ciangin ah hih bangin Sydney thupi, Sydney lian kum 30 val bang a sem, state khat i Sydney liante in ah hih Legal Affair Committee hong huh ta ding ahih tak ciangin ah kuamah lunghiang nawn kei un la, kuamah kingawhngawh nawn kei ni in a beisa makai luite hun sungin ah, kitelkhialhna, amau mimal na telkhialh man uh maw, ahih kei leh vai tuamtuam tawh, tuate pen, om nawn lo ding hi. Tua banah Legal Affair Committee te, ngak takin hong kalsuan ding ahih manin ah hih munah bang gen nuam ka hiam cih leh ZIUSA pen nidangin ah saipi pai in pai ni cih zong kigen zel a, ahi zongin ah tu hun ciangin ah, dena ka cih bang AI hun ahih tak ciangin ah kisep leh ZIUSA pen humpinelkai bangin ah hong dian ziahziah theih ning, hangsan takin muvanlai bangin ah hong hat theih nadingin ah, ahi bangin ah Legal Affair Committee te kihi a, ZIUSA thu zong thuman lopi in ah fake account khawng tawh, kona tuamtuam le thu hi lo pipi in ah i ko le zong hih bangin ah hih gam mi Sydney kum 30 val a semte tawh, a gamtang ding kipawlna hi. Tua ciang thuman thu bekbek le mipi adingin na tampi hong semkhia ding kipawlna hi. I dinmun pen non-profit organization hi. Armed group tuamtuamte tha kipia lo bek tham lo inah, kidinpih ngeingei lo ding hi cih pen, tua pen a kuamah pen hong telsiam un. A beisa nang kidinpih lo, kisupport lo, tunah tua mah bang kilen a, tuate a tel a khawk inah i theih nading inah hih gam mi Sydney uliante nangawn Legal Affair Committee ci-in ah board chairman le ED te makai inah Pi Sungsungte tawh hong kithuah ding uh a, i minam sungah haksatna tuamtuam omte hi ta leh kimawhmatna tuamtuam lobby, thu mul thumal thei lo a lobby a ut bangbang a gente zong, hih bang Legal Affair Committee in hong lento ding hi cih pen i dinmun, i kilamzia hi teng tua teng hong gen ning. Hi inah mailam kalsuan zia dingah, ZIUSA inah, bangbang hi leh, mailamah nidangah i neih ngei loh pen a thalawphuai khatah tukum inah i board chairman pa ahi zong inah executive director te i makaihna nuai le tua ciang inah innpi Conference thukimpihna tawh, grant committee zong kinei ta inah, Zomite eite inah ei le ei sum kidong tantante haksa inah, kisa tek ei tak ciang mailamah hong phattuam nading inah hih kumpite tawh USA kumpi le USA kumpi nuai-a om NGO tuamtuamte tawh kizom inah, grant pen tukum inah, dollar te kisiau inah tua tengah hong makaih ding inah, Pi Mang Ho Sung hi inah amah pen YD pan a hong kah khangthak pilna siamna a nei khat ahihna dungzui inah tu inah process hevel kipan ta hi. Tua hi ciang inah ZIUSA mailam kalsuan zia dingah ei tha bek tawh ding lo inah, NGO tuamtuamte tawh khut kilen ding hang a, denai ci mah bang inah, khanglui mak, bangbang le ukham lamte zong, i khawl ding mah bang inah khangthakte zong YD te zong kah ding hang a, kai ding hang a, YD te zong kizopna nidang sang inah hong smooth semsem ding inah amaute pilna siamnate tawh kihih ding a, tua grant zong tukum teng khat kisiau inah, ZIUSA in ahih leh 20000 le tul kimatch ding a i ngah leh, 74000 tawh, na kiseh, grant a kingah ding suak ahih tak ciang inah lawphuai mahmah, nidangah i neih ngei loh tangthu lai maithak pen tu board tam ah a ki-at hi ta inah tua pen hong semsuah dingte zong thupi. Tua hi inah tuate i ngah khit ciang mailamah zong local Zomi Innkuan tuamtuamte inah, ei khanghamte kum 40 kum 50 tungsiahte bek tawh kiform nawn lo inah i local Zomi Innkuan tuamtuam ah khangthak pilna siamna nei computer a siamte tawh, i local Zomi Innkuante form up inah hih le hang hih ZIUSA i gambup form inah kum 2 bang hong ngah khit tak ciang inah, amaute guideline nuai ah ei local Zomi Innkuan tuamtuamte zong a kisapna dungzui in hih grant te hong kisiauhpih thei ding cih thu hoih thupha om ahih tak ciang inah hih pen zong, i kalsuan zia dingte ah, Zomite a ding a tangthu thak lai maithak hong at, ki-at ta hi cih leh, ei i kitheihpih khak luang Portland Zomi Innkuan khawng zong hih grant pen na siau khin ta un ah, na ngah khin ta un ah, Zomi Nam Ni le, Khuadote nasia takin thupi takin bawl in ah a omna uh ah Congress a matte khawng, congressman te, senator te khawng sam in ah thupi taka na bawlna uh pen amau kum khat in ah 40000, 50000 bang grant na ngah in ah NGO tuamtuamte tawh na sem khawm uh ahih manin ah, tua bangin ah, Oklahoma City te hi dong, Portland te bang zong local Zomi Innkuan ah tua tegel bang a ngah khin in ah, tu in ah ZIUSA in ah a bulpi pan phu leng mailam ah ei local Zomi Innkuante zong, amah direct in ah i ngah lian kei zongin ah i ngah theih nading lampi hong kihong ding hi ci. Tua zong, mailam kalsuan nading ah hong gen nuam ing. In ah, tua khit tak ciangin ah, genvai ah tawmcik, tel tomcing dingin ah mipi theihsiam dingin ah tua genvai lam tawm khat hong pulak nuam in ah, genvai pen tu ciangciang, mi 300 val bang luang kipham in ah, tua khit tak ciangin ah 3.9 million, teng 39 bang luang phamna, kizang khin ta hi. Tua khit tak ciangin ah genvai a lut nuamte in ah, a beisa a lut khinsa tua bangin ah ummawhna tuamtuam le thanemna tuamtuam tawh makaite hawmthawhna le a tuamtuam tawh a khawl kikte zong tu mahmah in ah, genvai hong lut kik un la, na omna local Zomi Innkuante zong, member na lut kik un la, genvai zong lut kik un. A hangin ah tua bangin ah dinmun man tawh kikalsuan ding a upmawhna tuamtuamte kisukhiat nadingin ah tua dan a Legal Affair Committee ah hih gam mi ulian, Sydney te kicial ahih tak ciangin ah tua bang no ei, ZIUSA te pen genvai bekbek tawh business a run hi cihte pawh upkhialhna le khua tengah hiamtawite sumkhak hi cihte pawh om nawn kilkel lo ding ahih tak ciangin ah hih genvai tampipi hong lut un. A lut ni a kipan ni 90 ciang, ni 90 sungin ah hong nusiatna om leh, 15000 i 25% ngah ding a, tua khit tak ciangin ah, 50% a ngah ding te pen kha 6 nuaisiah in hong nusiat leh, a lut a kipan kha 6 nuaisiah in hong nusiat ahih leh 50% hi a, tua khit ciangin ah, kum 1 nuaisiah ahih leh, 75% in ah, kum 2 cin khit tak ciangin ah, full benefit ngah ding ahih tak ciangin ah, tuni in ah a tangpi in ah tua ken amaute tangin ah public relationship ka hihna tawh, tua bangin ah genvai nong lut ziahziah nading uh leh 16000 pan tu kum bei ma in ah 20000 genvai lut i om nading i member te i khan semsem nadingin ah, a kuamah peuh in ah, genvai lamah tua bangin ah kilut hi. Mi thak sanna pen kum 1 in li vei kinei a, tua ciangin ah dikkikna pen a diakin ah, kum 1 in ah thum vei ta kidong hi. Tua ciangin ah hih genvai sum pen genvai bek mah kizang hi. Tua board hong kah khit July, 4th July khit tua board term sungah mi hong nusia bekbek 30 val ta hi. Tua hi tak ciangin ah hih i kidon kikte pen, mihing khat luang khat i phamna 15000 ta a beite tawh tuat hi lehang, genvai sum pen genvai lo a zat man nading mahmah om lo in ah kisikhop toto hi in ah, Zomite Pasian hehpihna tawh hih gamah i tunna, mimal i tam mah bangin ah tua bangin hong nusia zong tam zel ahih tak ciangin ah, i theihsiam dingin ah July kha kipan tu ciang bekbek zong luang 30 val bang kipham khin ahih tak ciangin ah i genvai sum donte pen a diktak mah in a kizang hi a. ZIUSA in ah sum le pai a zatna tuamtuamte pen hih genvai sum kisukha vet lo in ah general fund a kizat ding thulute general fund a kizang in ah galtai huhnate pen galtai huhna mah kizang hi, relief fund panin ah, relief account panin ah kizang ahihnate tuni in ah siangtak le teltakin ah, hih teng pan hong gen nuam ing. Tua dungzui in ah, ZIUSA in ah, hih genvai tawh kisai in ah, bangmah lunghiang nading om lo hi tak ciangin ah a kuamah peuh in i lut kim ciat nading le local Zomi Innkuan a genvai tanute in zong tua bangmah tua kong gen thu pen, board sungah kei zong ka term masa in ah, PR, public relationship ah na len in ah ka term nihna music committee ah na len in ah tua pen ka term thumna hi ta in ah, thu pen hih bangin ah tel sitset in ah ka na theih tak ciangin ah hih bang, mipi tungah kitelkhialh loh nadingin ah hih, genvai sum zat dante zong, hong pulak khia ka hi hi. In ah tua khit tak ciangin ah, ZIUSA in ah, hih bangin ah media tung le public relationship ah thanem hun zong om a, ahi zongin ah nung term nih sung bangin ah, hih dena kong gen relief fund bang ahih leh, a beisa term pek a kipan ah kisem in ah, tua pan ah mi galtaite kihuh toto in ah, mi bangin ah, media hong kitangko khial loh hangin ah India gam ah Meitei le i unau Zomite, Meiteite in ah hong buluh nop uh tak ciangin ah tua teng ah zong Zomi Council tung hi ta leh, Zomi Student Association te tung hi ta leh, kihuh in ah, Women Association te tung ah zong kihuh in ah, tua khit tak ciangin ah Kawlgam hong buai khit tak ciangin ah i Zomite khuapi lakah khimpat ah tung 50 ci ahi zong, tua khit tak ciangin ah Pidawta ah, tua, a haksa deuh teng, tuang masa deuh ahi Pidawta le Khampat bang zong, Pidawta teng 100 mi tam ahih ciang Khampat ah teng 50, tua khit tak ciangin ah Zangdung sung mah hong buai zel ahih tak ciangin ah Kawlpi ah Bishop Huang ah, Catholic pawlpi ah kumpite tawh suakta takin ah, a kizom thei leh, mipi zahtak zaw deuh ci-in ah, Catholic a Bishop Huang ah zong tung 100 kipia in ah tua ciangin ah Phai ah Topa Dal, Father Jaming Dal tungah tung 50 cih bangin ah kipia, tua khit ciangin ah, KVBC, Calvary Baptist Convention zong teng 200, a masa in ah teng, Kaplei veng a ding 50000 amau tungtawn kipia, teng 50 kipia. Tua ciang a nihna ah, Kawlpi dungsuk tua Pidawta, Mainuai cih khawng, Budiman cih khawng mah in hong tuak kik tak ciangin ah, KVBC te tungtawn mah in zong teng 100 kipia leuleu. Tua khit tak ciang a masa in ah Tedim zong, Tonzang, Muallum panin ah galtaite a ding ci-in ah Tedim ah tung 50 kikhak. Tua ciangin ah Tonzang lam ah gal hong tun leuleu tak ciangin ah, Tonzang galtaite a ding ci dollar 5000 kikhak. Tua ciangin ah Tuitum a dingin ah dollar 1500 kikhak cih bang. Hi in ah, tua bangin ah ZIUSA pen mawk om na sak uh leh nungkum sungin ah kei mahmah music committee ah, director ka hih sungin ah charity concert mun nga kibawl in ah mipi hong biak khitui naptui tawh, khuaul khuasa tawh i thalawh sumte dollar 30,000 val bang i ngahte pen tua bangin ah India lam hi ta leh Kawlgam lam kham le zang ah galtai huhna in ah ki-itsik lo in ah Kawlgam sum lian in hi leh pen 2,000 tang bang a cing dingin ah India tawh bang tawh India te tawh amount tawh om in ah tua bangin ah Zomi Council tawh kizom in ahi zongin ah tuamtuam tawh a biakna pawlpite tawh kideidanna om lo, Khampat bang hi leh Gaipawng sungte tawh kizom cih bangin ah tua bangin ah ZIUSA pen mawk om lo in ah galtai, gal pian nadingin ah gal khuang lo in ah gal a bawl ding hiamtawite ki-support lo hi ta leh gal hong pian tak ciang galtaite pen an nek khat tuibuk muam khat bek ahi phial zongin ah hih ZIUSA in pen mipi a hehpih mahmah. USA gam bek khuam lo in ah India Zomi, Kawlgam Zomi cih bangin ah Malaysia zong Thailand a tuamtuam ah nidang bangin zong India Delhi a Zomi innkuante zumsakna bang zong ZIUSA in ah kum 3 kum 4 a piaksak ni in cih bangin ah ZIUSA pen hih USA gam a om Zomite bek a huam hi zenzen lo in ah leitung bup a tuam Pasian in hong kizelhsak Zomite pen huam zo mahmah hi ci-in ah hih mun panin ah public relationship mawhpuak khat ka hihna tawh kizui in ah hong pulak nuam ing. Hi in ah genvaite pen hih galtai huhna kizang zenzen in ah genvai bek mah kizang galtai huhna a kihuh theih nading ah relief fund account ci-in ah kinei a kituam na hi. Tua ciangin ah panmun bulte khualzinna tuamtuam a neih leh zong general fund panin ah ama thulu tawh kizui in ah sum a kizang ahih tak ciangin ah tuni in ah mipi u le nau hih live hong en khempeuh in ah hih ZIUSA te gamtat zia le kivaipuak zia le sum le pai zat ziate pen khialhna om lo in ah a thulu nuai ah genvaite genvai, general te general, relief te relief, YD te sum zong YD te bangin a pai hi. Mah a beisa in ah kitelkhialhna tuamtuamte pen mailam a om nawn loh nadingin ah tuni in ah a thakin ah hong zasak phapha nuam ing. Tua khit tak ciangin ah mai kum ciangin ah Zomi khawmpi zong kum dang ah a om ngei Zomi khawmpite hong kibang lo dingin ah hong pian dang mahmah ding hi. A hangin ah nitak thum kibawl ding, nitak thum kibawl ding man ah zinmangpi dingin ah board in a thukimsa Dr. Kham Khan Suan hi in ah amah pen political science tawh PhD ngah in ah India kumpi nuai ah professor khat hi in ah bek tham lo in ah nung in ah Kawlgam ah bangbang ahi zongin ah tulaitak ngongtat buluhte hi ci zongin ah tulaitak Kawlgam ah hiam gam tawina tawh a uk ahi kumpite i peace program ah India kumpi tangmi ngiat in ah amah pen tua ngongtat Kawlgam kumpite, galkap kumpite a deih hi zenzen lo in ah ahi hang India kumpi in muang takin ah India kumpi tan tampi tak, million tampi tak, population tampi takte i kumpipa in muang takin ah India kumpi palai in ah hong sawl in ah tua bangin ah i angtanpih mahmah leh amah bang Zosuan ding a haksa mahmah. Dr. Kham Khan Suan pen chief guest in kisam a, tua khit tak ciangin ah hong nusia khin ahi Reverend Khup Za Go i a zi Ning Khan Man zong kisam hi. Tua ciangin ah hong nusia khin ahi Reverend Dr. Gin Khan Nang, GK Nang i a zi Cing Za Man zong kisam hi. I nute nih, sianute nih pen a pasalte uh pen laisiam, Lai Siangtho tei le lai at siam uh ahih manin ah amaute visa hong ngah theih ahih leh USA gam ah om Zomite adingin ah a pasalte uh atsa laibute hong pua in ah tuate tha pia in ah tua laibute zong ZIUSA innpi ah i go i gam dingin ah tua teng lametna le Zomi Innkuan in ah hong nusia khinsa i aksite zong kimangngilh lo hi cihna tua zong i pulak nopna kawm ahi hi. Tua ahih tak ciangin ah hih ZIUSA in ah USA gam sungah om Zomite bek a huam hi zenzen lo in ah hong nusia khinsa i siapite nih i zite nangawn pen a ngah le a ngah lo Pasian thu hi a kisam hi, kiphawk hi cih hih mun panin ah hong pulak nuam ing. Tua ciangin ah special guest ding in ah Zomi Council India gam ah Zomite kivaipuakna, kipawlna a lian pen khat ahi Zomi Council ah tulaitakin ah President a sem ahi Pu Vum Suan kisam. Tua ciangin ah Thian Muan Lal Guite MMA flyweight champion 2025 Malaysia ah maw, tua kilaina a hat pen champion a ngah i sanggampa zong kisam. Tua ciang Siam Khup Tong pen la lamah Zomi Idol ah maw, tua judges dingin ah kisam hi. Tua khit tak ciangin ah lasate bel ong hi ci simsuk nin, India lam panin Nun Hoih, Zen Ngaih Sang, Shalomi, Don Ngaih Lian, tua khit ciangin ah Mang Nun Mawi, tua ciang Nga Ngaih, Dim Sian Muan, tua ciangin ah Muangpi Ngaihte cihte hi zongin ah, tua ciangin ah Mung Tung Lut, tuate pen lasa vive in ah, tua ciangin ah Siam, oh, tuate bel a ti sia nai lo pawlkhat om in cin, tua ciang Cin Khan Mung, Cin Khan Mang a i cih pen hih MZP a makai maw, Mizoram a, ei, amau i kipawlna khat ah MZP ah ama panmun lian khat Cin Khan Mang a thawmte zong kisam. Tua ciang lasa lamah JK Kam ahi zongin ah Nem Khan Niang, Mary Lun, tua ciang a Kim Nu, tua ciang Sen Boih i cih pen hih mi masa lam maw, Sen Boih, Ebenezer lasate, tua ciang Trumpet Hungpi, Lele, Biak Khai pen la phuak siam hi maw, tua ciang Tan Khun Cho, a nu ei mi hi in ah a pa pen Nagate maw, tua ciang a Pum Za Dal i cih pen hih mi masa, mi Mangla tawh siam tu dong dampih lai in ah a siam lailai Tonzang panin ah tu laitak Kawlpi a teng, tua ciang a Ci Pau sound system lam, tua ciang a Tuang musician lam a maw, Au Au, tua ciang a Mung Tawng cihte zong musician te, Pau Muan, Khuai Sen, tukum Zomi Lengthe winna, tua ciang Muanpi, makeup artist cihna, tua ciang Thang, hih tengah Thangpa maw, hih tengah Thangpa Kawlgam bup a minthang Zosuan panin ah, Kawlgam bup a minthang mahmah Thangpa zong a ngah le a ngah lo ding pen, eite Pasian thu hi in ah ei bawl thei hi kei, ahi zongin ah Thangpa zong kisam hi, ZIUSA. Tua ciangin ah Pu Do Khan Tuang i cih pen tu laitak Zangkong ah om in ah, gam sung gam pua Malaysia hi ta le Thailand ahi zongin ah Zangkong sung ahi zong a kham tung nangawn ah, mihing mikim sep theih loh le sep zawh loh hi, misi khempeuh inn lum lo lum a tun theih ding in ah mawhpuak laksak Pu Do Khan Tuang zong kisam hi cih tua. Tua khit tak ciangin ah a dang Suan Lam Mang cihte le ahi zong a tuamtuamte bel, Mami Valte a cih khat zong Mizo hi napi in ah ei la sa in ah amah identity ah hih tengah i sanggam Chin ten hong sap lai zong bang minam na hiam cih leh nang Chin hi lo, ei Chin khawng cih tak ciangin ah ko ei Zomite mah a ci den la siam Mami Valte, Mizo gam panin zong ki-contact lai a tua zong hong pai teitei ding in ah, a kisam ding lakah, a list lakah pai in ah, hih teng i et tak ciangin ah hih ZIUSA in ah bangbang hi leh, leitung bup a om Zomite kihuam in ah, den a ka cih mah bangin ah hong nusia khin ta siapite nangawn zong a zite uh kinusia lo in ah hong ngah loh leh cih bangin ah kihuam hi cih tua hong hih mun panin ah hong khaba nuam ing. Tua ciangin ah hih lasak tawh kisai in ah mai, tua khawmpi i neih tak ciangin ah i zin mang dingte zong thupi thei mahmah. Tua khit ciangin ah kimawlna zong a tam theithei, item tam theithei kihel ding. Tua ciang lasaknate zong nitak nih concert kibawl ding. Tua ciangin ah Zomi Idol ahi zongin ah, tua ciang concert ahi zong, tua ciang talent show zong om ding, nitak thum kibawl ding. Kimawlnate kibehlap ding. Music lam zong nuam ding, culture zong nidangin Zomi khawmpi a tamvei i muh loh, tui hel loh, tui hel loh, Zomi na lamte zong kihel ding a, tua ciang tui hel kawmkawm a, a muh nop ding khangthakte tawh a ki-update Zomi na lamte zong kum dang sangin ah tampi kimu zaw ding, a diakdiakin ah tui hel loh Zomi na lamte pen tampipi mu kha ding hi hang cih tua thu i hong vaikhak nuam ing. Tua kawmin ah mipi in ah i telkhialh theih pianpian ahi, public social media tawh hong dawk in ah, bang hangin ah Central Zomus te in ah Zomi Lengthe ci a, Zomi Idol panin ah Zomi Lengthe ci khel khin napi in bang hangin ZIUSA te Zomi Idol ci teitei na hiam ci. Tua pen tawm khat hih public relationship tawh mawhpuak nei ka hihna dungzui in ah, tua pen kithei mai ei zongin ah ZIUSA pen kipawlna lian khat ahih tak ciangin ah, hia tengah ei hong kidong lo, hong kikup lo tawh mi na khel manin ah, mi in ci ei tak ciang tua ci ni ci om, ci bang om thei lo in ah, den a ka cih bangin ah innpi meeting ahi zongin ah, tua ciang board meeting panin ah hoih i sak leh cih bang a board tam zui in ah thu pen than kik bangin ah a kikhel pahpah kipawlna lian hi lo in ah, ngeina bangin ah dan le paidan khat le tua ciangin ah i thukhun i bylaw te dan in ah a kikalsuan ahihna dungzui in ah, a gentehna in ah Central Zomus te bangin ah, ko tua bangin ah hih gel nuam i tak ciangin ah ZIUSA zong, ZAM te zong a tuamtuam teng tawh kum in ah minam bup in ah tua ban ah hih ni cih ban ah kikupna om hi leh tua zong thukhat ahi zongin ah, amau Central Zomus makai teng in ah, tua ban ah amau hoihsakna tawh a khel thu khat pen ZIUSA in zong va zui pah ni, kikupna om lo in ah va zui pah ni cih ziauziaute tawh ZIUSA pen a kalsuan nawn lo a, khangno hi nawn lo a, thu bangin ah a thu zui in ah a pai hi a, mi in tua ci ta ci a a kikhel kawikawi ziau thei kipawlna hi nawn lo in ah a khangcing mahmah khat ahih tak ciangin ah tu kum in ahih leh mai kum ciangin ah tu board term sung pen Zomi Idol mah kizui ding a, mai hong pai lai ding board term te ah a tamzaw in hoih a sak leh zong, makaite in hoih a sak leh zong kikhel thei ahi zong tu in ah bang hangin Zomi Idol kizang hiam cih leh Idol zong i theihsa mah bangin ah i zatna pen milim le Lai Siangtho sunga om milim le dawivai kauvai in kingaihsun lo a, a etteh tak ding le Kawlte pau le sanamuna piuh thaih daw pohku a enhuai mi hih thei lo, a hih thei mi, a etteh tak ding mite siamna tungtuang a neite cihna tawh kila ahih manin ah tu tungin ah ZIUSA in ah Zomus te in ah Zomi Lengthe a zat manin ah en zong zang ni cih bangte pen a piang thei thu hi lo in ah i pai bah ngeina ban a kipai hi a, mailam ah kimukhawm in ah a kipawlna tuamtuam teng tawh na i minam bup ah zuih ding i ut leh kipawlna tuamtuam teng tawh makai teng tawh kimu a, kithukimna i lak leh tua ban ah diamdiam lialiai dia tu in ah khat in ah a khel manin ah en zong khel ni cih bang a lumlet pahpah theih ding kipawlna hi lo hi cih pen tua pen board aitang le board sunga thu kikupna dungzui in ah tangpi tangta tungah tua hong zasak nuam ka hi hi. In ah tuni tak in ah board sungah zekai kawmkawmpi mah in ah kong pulakna in a thupi pen ahih leh i dinmunte pen kihoih lo ding hi. Legal takin ah tua ciangin ah mipite tangpi tangtate pen tu board term ah hong kithupi bawl mahmah ding a, transparency mite puan len mian ta mu om mahmah ding, sumzat paizatnate hi zongin ah tua ciang leitung mun tuamtuam a om kizopnate arm group kizom lo ding cih mah bang hong kizom lo takpi ding hi. Tua khit tak ciangin ah Zomi Council ahi zong ZAM ahi zong ZAM bang zong kizom lua kisa in ah hong tung ding Khuado pawi tak ciangin ah hih tengah board chairman Andrew, Pu Andrew Pau Lian Nun pen chief guest ding a Malaysia pai ding hi. Tua mah bangin ah Zomi Innkuan tuamtuam teng tawh zong kizom ding hi ung. Tua ciangin ah hih public relationship tawh kisai in ah kei tawh mapang khawm ding in ah Pu Kham Do Lian, Kentucky Bowling Green a Zomi Innkuan makaipi hi in ah amah tawh Pu Cin Sian Thang, Atlanta Zomi Innkuan a makaipi ko teng in ah mailam ciangin ah hih public relationship mipi in ah Zomi Innkuan le mipi kikal ah kitelkhiam ding, thukhim om lo ding, sumzat paizatnate transparency om taka om theih ding in ah hih bangin ah thu hong tangko den ding. Tua kawm mah in ah USA gam sunga om ZCA ahi zongin ah ZBCA ahi zongin ah Zomi AG Fellowship ahi zong Seven Day, Zomi Seven Day ahi zongin ah tua ciang mega church te ahi zongin ah tua ciangin ah tuiphum kipawlna tuamtuamte ahi zongin ah Zomi EBC kipawlna ahi zong biakna kipawlna liante tawh zong Zoom tawh kimu ding hang a ZIUSA i thanemna thahatna hong teng kipuah pha ding cihte a biakna makaite in zong hong thasial kei la kimu ding. Tua ciang hih bangin ah online panin ah ZIUSA kivaipuak ziate hong tangko khia den dingin ah public relationship pen nakpi takin ah hong hat dingin ah mipi tawh kizopna media panin ah hong hat mahmah ding hi. Thu na theih nopte hong dong leu cin hih bangin ah live panin ah hong telkhia kik ding, hong theisak kik ding, hong hilhcian kik ding ka hi uh hi. Tuni pen a kipatna hi ding na tawh man ahi zong video ahi zong a tuamtuam thu le la tuamtuam le i dinmunte IT thanemna ci ding hiam tawh kiginkhol hun hong tawm pian ahih tak ciangin ah a kicing kong pulak man lo hang mailam a kipanin ah hong pulak ding. Tua khit ciangin ah innpi ah i zaksa mah bangin ah Executive Director Pu Lian Thawng le Board Chairman te zongin ah EO te, Executive Officer te hanciamna le Secretary Pi Dim San Nom te i hanciamna tawh hih tengah Congressman te zong, Senator te zong hong hawh in ah tua i grant siakna te zong mailam ah hong hawh nuam zong tampi tak om. Mai kal sung zong Tulsa innpi ah Medicare tawh kisai Health Department panin ah, Tulsa Health Department pan ah hong hawh ding uh. Lengla tampi tak Zomite mainawt in a kalsuan ding hang a, den a cih mah bangin ah saipi pai a i pai hunte nusia ta ding hang a, humpinelkai bangin ah dian a kisap le diang ding, mobile lai bangin ah sangpi a len a kisap le hong lenpih lo dingin ah mipil misiampi ei thi ding hangte zong hih Board of Director sungah om hi. Business a nei a milian a hau sum haute zong kihel hi. A diakdiak in ah VC2 Dr. Hau Za Cin Suan te hi zongin ah i secretary pi Dr. Dim San Dom te hi zongin ah amaute in ah PhD cih khawng pilna sangpite a ngah om mah bangin ah a dang ko a dang a kithuahpih ding teng zong veina le hanciamna tawh hih ka panmunte uh pen sazuk kipuak a hong pua lo dingin ah sem ciatciat ding in ah kuamah ki-em lo dingin ah ma a nawt ding hi hang. Tua ciangin ah kei mimal in ah ka let ahi ka political affair committee ah zong lab mah hih ban om kikhah dia i mi sungah mipil misiam leitung bup a huam a om ahi Dr. Kam Khan Zuan te, Dr. Lam Khan Piang te zongin ah hih Zomi Council a President Pu Vum Suan te hi ta leh, tua ciangin ah Zangkong ah Sama Hau Go tapa ahi mipil misiam micim ahi thukhen zomah kum tampi a sem Pu Hang Za Thawn te hi zong tampi tak mipil misiam Dr. Pum Khan Pau te history tawh PhD a ngah te hi zong a tuamtuam hong kikan khia dia tuate in ah PAC panin ah Zomite a din theih tuakte hong genkhia ding hi, genkhiasak ding hi a. In ah tua khit ciangin ah peace and reconciliation a zong Zomite sungah hiamtawite kikal, community khat le khat kikal, tua ciang UZO le ZIUSA ahi zong a tuamtuam community kikal kitheihsiamna om ni in ah kawm theih ni in ah mipil misiam i zahtakte Reverend Dr. Simon Pau Khan En te zong, Bishop Lian Khen te ahi zong ah, tua ciang Reverend Ai Mang te zong a kuamah peuh mipil misiamte, micimte kaikhawm in ah peace and reconciliation a zong hih bangin ah mipi tungah live tawh i pate i cin khop ding, i pate thu gensak dia tua bek tham lo in ah Chin State sunga om i sanggam i pau kibatpih lohte tawh zong tu laitakin ah Sia Zam Than Lian te zong, Pu Daniel Vung Lian Mang te zong, Pu Tual Khan Suan te zong ah hiah ZIUSA i board secretary Pi Dim San Dom te hi zongin ah kei ka hi zongin ah Kawlkam te zong Kawlpau tawh Chin State sunga om i sanggamte zong peace process le kinei in ah cih bangin a kikalsuan hi a, den a ka cih mah bangin ah munte pen kei a kipan a kuamah pen sazuk kipuakin pua lo dia hong kisem ciatciat ding hi. Tua hi in ah i ZIUSA sungah kideidanna om lo, Zosuan khempeuh kideidanna om lo. I genvai list teng hih mi 300 val i luangpham teng a khuamin teng mailam ciah hong lak hi leh kuamah khuano kual, Sihzang kual, Zo kual cih peuhmah kikhen lo. Nung kalsuan bangin ah California sanggam Yakhaite khat hong nusia pen i luangpham bang 15000 tawh i luangpham pa bang pen a min, a zi pen Gelmual hi in ah, Gelmual hi in ah, bangci ding hiam, en ZIUSA om kei leh tua dollar 15000 tawh California luangpham nading a baih lo ding pi khat pen tua bangin ah a Zo hi, a kua hi, Sihzang hi, ahih kei khuano kual hi cih peuhmah kideidan lo in ah hih pen a kalsuan Zomi Innkuan hi. Genvai zong kideidan lo. Tua ciang music lam sang hi lo, artist lam ah zong kuamah den ah Thangpate bangte kisam kimangngilh lo. India lam zong a si khinsa Sia Zi Ke Nangte, Sia Khup Za Gote i a zite nangawn visa hong ngah uh leh kisam. Tua ciangin ah mipilte zong kipahtawi ding. Tua ciangin ah a diakin ah hiah i Zomi Innpi ah zong conference room pen ahi Zomi Innkuan a dingin ah a nuntak hun sungin ah a kipia khia mahmah Reverend Dr. Cin Do Kham hawng nadingin ah Reverend Dr. Cin Do Kham Hall ci-in ah tua hall a gol pen, meeting hall pen a kipia hi in ah tua zah khat in ah a pil a thiamte lah kimangngilh lo, hong nusiat hon kimangngilh lo. Tua ciangin ah den a cih bang galtai a om India Kawlgam ah a haksate zong kihuh hi. Nungkum lam in ah refugee program tawh zong Malaysia le India kipha hi. Tua bangin ah leitung bup huam a om Zosuan Zotate hi a, a kuamah peuh in ah UZO hih manin ah ZIUSA genvai lut lo ding cihte pawl ah awng awng lo in ah, tua ciangin ah UZO i hi zong, ZIUSA i hi zong in ah hih huih laka social media lobby thu tel tum teng lo a, a awng awngte i kammal tawh eite kinga lo in ah, ei kipawlna lian i hihna dungzui in ah tuate i huiphanna tawh ei gamtang le a lau ding le a linglawng ding hi lo in ah, den a i cih bang legal takin ah i sumzatna, i paizatna, mipi tawh kizopna tam theithei a om ding a, nidangin a kizang kei zongin ah tu board term sungin ah hih ZIUSA pen hih mikangte tawh external ci-in ah relationship, hih gam mite le uliante tawh kizop nading lamsang pen board chairman le executive director Pu Lian Thawng ten ah a diakin mawhpuak lo ding a, tua ciangin ah ei Zomi Innkuan sung local Zomi Innkuante le mundang gam tuamtuam a om Zomi community te kizopna pen kei le hih relationship, public relationship a teng in ah mawhpuak hong la ding ci in ah tua zong hong paikhak nuam. Tua khit tak ciang ah USA gam sungah om Zomite na tawm uh hangin ah Zomi Innkuan na phot nop uh a, Zomi Innkuan na din nop uh leh kei le Public Relationship Committee te tungah thu hong zasak un. Hong pai in ah bylaw te bawl in ah Zomi Innkuan ding ding hi hang. Theihnopna tuamtuam le mailamah kikumto ni. Tu in ah Zomi Innkuan pen legal takin ah Legal Affair Committee te na hong sem ding a, Grant Committee te zong na hong sem ding a, nidang te tawh kiteh hi nawn lo in ah, kizoppih te zong arm group tuamtuam te tawh kuakua hi ta leh hiam tawh him tawh kizom lo hi. Tua hi tak ciang ah kimuang lah lo in ah kalsuan ni, panmun tek ah hanciam ni ci in ah tuni tak public relationship ah director ka hihna tawh live khahna tua a masa pen hih ciangah khawl ni. Hong en khempeuh in ah na share sak un la, theih tel nopna, tel lohna om leh hong dong kik un, live kik ciang ah kiholim kik ni. Tua khit ciang ah kong gen khialhna om leh zong live kik ciang ah hong gen lecin, kipawlna min tawh hong gen ka hih tak ciang ah thumna le mawhmaisakna hong gen ning hing. Tua ciang ah puanlen min ta buk om takin ah ZIUSA pen ipsim thu ipsim cih bangte om lo in ah hong kikalsuan ning hi cih tua teng pulak ning. Leitung bup a om mimal kim Topan thupha hong pia kim ciat hen. I maban te ah i lunggulh khempeuh Topan hong pia kim ciat ta hen.